Go míle maith sa bheith géisteach arís an Ceachtanna seo. A very quick one before we get going. If you've been learning Irish for a while, but you still feel stuck or frustrated when it comes to speaking, that is exactly what we fix on the Learn Irish Online membership. As an LIO member, you get the structure and help you need to finally start speaking with real confidence from day one. Because unlike other schools or apps, we teach you what you actually need to know for everyday use of the language. You can sign up for a free trial today. I guarantee within a week you'll feel clearer in speaking the language and how you can continue your progress moving forward. If not, you can cancel. You've lost nothing. But guess what? In 2025, over 90% of learners just like you who signed up stuck with us after their free trial because it made a serious difference in their ability to speak as Gaeilge, and the majority of them are still with us to this day. You can join now at patreon.com/learnirishonline or simply search for us on the Patreon app. Duit modern wa trononama falter rash chuig Gaeilge Weekly is Liam agus míle buíochas as túnal isteach. Agus tás agam gomín mé I gcónaí ag rá an lína céine a ríis is a ríis ag tús an fudcrail. I'm always kind of saying the same line over and over again at the start of the podcast. Míle buíochas as a bheith géisteach, míle buíochas as túnal isteach, míle buíochas as a bheith ag taú linn for supporting us ar Gaeilge Weekly. Ach, just ar fa second one, in áir éire, míle buíochas. Really genuinely, mar tá tú go nóthach, tá sam gohfuil a lán rudaí ar siúl agat, nó seans ma gohfuil a lán rudaí ar siúlad an Ceachtanna seo. Good chance you've loads of stuff going on this week. Tá lán podcrailtaí iontacha eile an mu an sin gur féidir leat éisteach lo ach dat we géisteach le Gaeilge Weekly. So tá mé fear bhuiach agus an sásta faoi sin agus ríis míle buíochas. So an Ceachtanna seo ar an podcraile, bhí méid smaoine faoi labhairt faoi léitheoireacht agus a bheith ag léamh. Aon duine a bhíonn ag éisteacht go minic ba BHFAD gohfuil na haon a soch analog in a lán bailí de friúil. I'm kind of quite analog myself in a lot of different ways. Ag only piano agus pauper like GACH agus Jane Amíreacht na mian ho Scéaltaí a cheachant nor tá mé an when I can. Agus ní maithlam an nummercha ama a chathú ar Scáilán. All that stuff easier said than done, of course. Tá sé bhd níos éasca na rudaí sin a rá ná na rudaí sin a dhéana. Ach, le bheith léamh ní léon difriocht ann gan now it's no different for reading. Is even a bheith léamh agus ní maithlam tá tríal déantám ar Kindle agus na rudaí seo. Ní maithlam é tá mé bhd níos sásta le leabhar a bheith am im a lámh agus go háirithe na léonta seo agus níos mó rudaí ar na Scáilán with more and more things on screens. Bunim fiú níos mó taitneamh as a bheith ag léamh, mar is rud é gur féidlam déine gan na Scáilán. Agus bhí mé hon labhairt faoi a bheith ag léamh agus léitheoireacht agus an sonchar atá ag labhar de friúla ormsa. Ach an sin maidin thug mé faoi deara. I kind of realised or noticed beidir níl fear rá agam the labhar go háirithe. I don't kind of especially have a specific really big love for books, ach beidir níos mó ná sin tá fear rá agam the Scéaltaí agus go háirithe Scéaltaí ó dhaoine beaganaí níos sinne nó daoine atá nó a bhfuil rudaí buinte amach acu, people that have achieved things a bhfuil mise ag éirí buint amach that I want to achieve sa todhchaí. Is cuimhnam bliain hin dúirt duine ag an lom an rud iontach faoi dírbh áisnéisí. Agus ní bháin dírbh áisnéisí not only
áispeagadh fios ach leabhar go gnáráilta agus leabhar neamhfiction, non-fiction books. Ná b'éidir go mbíonn duine beo ar feadh 50, 60, 70, 80 bliain agus scríbann siad leabhar tar éis an ama sin. Agus bhí orthú dul tríd 60, 70 bliain de bheith beo agus alán successes and failures, alán rudí déanta maithe acu agus alán rá agus alán botún ag an am céine agus hepar who alán rudí a dhéanamh they kind of failed to do a lot of things or failed in a lot of their attempts to do things. Agus tar éis 50, 60, 70, dearmid 70, right, 70, 70 bliain. Cuireann siad an leabhar seo amach. Agus tíomhaiste de 70 ó bháin tá tusa inán na botún sin a dhéana. No ní na botún sin a dhéana ach tá tusa inán na ceachtainna go léir a dólam an duine sin. All the lessons that person earned, tá tusa inán na botún sin a cheachant to avoid those mistakes. Agus na ceachtainna sin a ólam tíomhaiste de 70, nó fiú tíomhaiste de cúpla lá agus tusa ag léamh an leabhar. Agus mi sé ag smaoinmh faoi sin agus bhí sé b'éidir de mbliana ó shin a dúirt duine éigin é seo maybe 10 years ago now that somebody said this to me. Ó shin tá madarcha athraithe beagnaín ar leabhar. Agus ar nóis is rud spríú le domsa agus leithe lán daoine chun síos agus leabhar oscailt agus bheith léamh agus tá dríocht ag buint leis. There's real magic kind of connected to it. A lán daoine ag éisteacht b'éidir tá níos mó sim agah se fiction in áit neamhfiction. You guys might be way more interested in fiction than non-fiction agus tá sé sin ceart leabhar bronerm ach inniu ba méid leabhart níos mó faoi neamhfiction. Ach ní amháin an dríocht agus an cathhaimsre atá ann, not only the magic or just the hobby that it is, ach freisin domsa an rud is speisialta faoi b'éidir ná an méid rudaí gur féidir leat fólam. Tá rud ag an agamsa agus b'éidir gur droch rud é seo, b'éidir gur rud maith é. Níl is agam is mise mar big believer de sa saoil go gnáráilta. I'm a big believer that in life in general ní bhíonn aon rud mar rud maith nó droch rud, just rud atá ann agus is féidir leis ag aon am a bheith mar rud dearfach nó rud dúilteach. Apart from a few exceptions, of course, murder and the rest of it, dúnmharú nó rudaí mar sin ach an chuid is mód a rudaí mar hampla nuair atá mé ag labhairt ar an bud chéile faoi technoliacht sa saoil agus AI agus rudaí mar sin, ní deir me gcónaí gur droch rud é nó rud maith. I never say it's a bad thing or a good thing. Rud atá ann agus is féidir leat é a úsáid é meallach maith ach in rock bhealach comma. In a good way, but also in a bad way. Ach tá an rud seo agam ar éanos ina bhfuil sé deacair domsa an taitneamh a bhaint as leabhar nó srát talafíse nó scána nó aon rud mar sin. Tá sé deacair domsa to enjoy those things an taitneamh agus sult a bhaint as na rudaí sin. Muna mo chiam goil me ag déanú dul chun cín éigean if I don't feel like I'm making some type of progress. B'éidir mar gheallar sin tá sé bhfad níos deacair domsa chun fiction a léamh agus drama a eáil ar Netflix. It's a lot more difficult for me to maybe read a fiction book or watch a kind of drama or series on Netflix. Chlorofáis na éise bhfad níos éasca a documentary series a lot easier because I feel like I'm learning mohim goil me ag fólam rudí ach, you know, rud I can so le Ozark or Mad Men or in rud mar sin mohíonn sé, you know, cén rud a bhfuil me ag fáil arás má tá mé chun 57 uair a chathú ag léamh leabhar má tá mé chun 2 uair ar chloig a chathú ag féchann sé rud éigean ar Netflix domsa
agus a rís beidir gur drochrod é seo. Domsa tá sé deachar domsa hon ma ords a chathú. It's gonna cast my attention ar rud éigen agus é chuineáil ar rud éigen agus an tám a chur isteach chun leabhar fiction a léomh nó drama ar Netflix eáil muna bhíam go bhfuil mé ag déanú dul chun chin éigen. Agus sin a rís beidir rud nó scéal agus beidir riamh seo bhí cúpla ór i mo héal ina rá burnout agam agus bhí méid déanana an nummarcha ach sin an duine atáionm ag an buinte seo agus rís ní cheapam gur drochrod nó rud má é sin ach ag an buinte seo dom sásta leis agus fáim aláin rudí dearfacha as sin chomh maith ag a lot of positives at that as well agus ceapam mar ealar sin tá mé níos fearr ag aláin rudí I had níon I think I'm better at a lot of the things that I enjoy because of that mar tá méid sin ama churtha teach agam ag éisteach le podcréaltaí faoin topic seo ag éisteach le podcréaltaí nó seo radio faoin rud seo ag léamh an leabhar faoin rud seo agus mar sinde. Ach le leabhar níos mó ná aon rud eile an líne sin a luí mé that line I mentioned sin an rud a cheasan amach domsa an clúdach ar an podcast seo an Ceachtain seo ba si bhín an cúig nó sé leabhar eáil agus just thuí mé chuig an shelf atá agam agus thóg mé cúpla leabhar cúpla díormha áisnéis síos agus rinne mé fótó nó ghringraf de cúig nó sé chin le chéile agus tá meas gan de roioine ann agus tá fiú níos mó daoine scrífa síos agam an seo atá leabhar acúb ar ma shelf leabhar an seo i sa bhil. Agus ó thach ceann de na leabhar sin arís tá ceachtainna fólamtha agam a thug sé beidir nó a thug sé 23 carcha chuige 60 bliain don duine a scríomh an leabhar chun an ceacht sin na ólam. So from every one of those books I've learned lessons that I might have taken the author or the writer of the book 20, 30, all the way up to whatever 60 years to learn. Agus déanta sin difriocht all sa sail. Ní bháin I ma héal farsant agus an sail generalta, not in terms of even just general life or no it already. Mar sin, don't be too worried about money. Money won't be too important at the end of the day. Spend as much time with the people in your life as you can. Agus na clichés seo uróní clusin mudí agus beidir orintha le clichés tá sé roéisca an just ra at cliché atá annach. It's a cliché for a reason. Tá fá go neartar a ríis is a ríis an rud seo agus tá fá leis agus tá fá gohfuil sé mar cliché anis. Agus sin mar eall gur fear rud atá ann. Ma istin tú le daoine tá 8 nócha bliain díos agus ag teachthuig deire an saoil atá acu I gcónaí bíonn na rudaí céine le rá acu. Spend time with your loved ones. Don't be worrying, overthinking about things too much. Work hard. Do something that you like for work. Agus mar sinnte. So, rís má tá an chuid is mó do roioine ag dul tríd an saoil agus ag dul tríd an human experience anna aisteach seo atá agén agus tá an chuid is mó acu ag rá an rud céine a ríis is a ríis ag deir an saoil leis na clichés sin. Well, seans má ghfuil an ceart acu agus seans má go mbeidh mise agus go mbeidh tosa ag rá an rud céine nuair atá muidne níos sinne. Ag dul tríd na leabhar sin agus tá bhád níos mó tá lista déanta agam. Inniad daoine ó saoil sport mar síbhanlam a bheith ag léamh rudaí ó saoil an sport. Ronnie O'Sullivan, Ronan O'Gara, Fernando Alonso, Juan Pablo Montoya, ach freisin daoine nachhfuil buinte acu le sport. Cillian Murphy, Noel Gallagher, Michael O'Leary, Joe Malloy, Tommy Tiernan, Nicola Tallant. Just cúpla duine sais randomach a scríomh mé síos maidin ina mín mé
ag léamh na leabhar atá acu agus ag fólam lán rudaí mar tá más agam na daoine sin, agus freisin ag éisteacht le pulchréaltaí ar a rá siad, listening to podcasts that they've been on. Ceapam gohfuil sé seo ráite agam ar Gaeilge Weekly cúpla ó roimhe ach le pulchréaltaí de go ná ní bhíonn mé ag éisteach le pulchréile amháin agus ag éisteach le gach EAGRÁN a churann siad amach. De go ná an rud a dhéanam ná tagam ar dhuine éigean a níon lom I come across someone I like or I'm interested in for whatever reason agus téann mé trí Spotify churann mé isteach an tanam atá acu agus éistem siar le gach ile pulchréile nó aglah atá déanta acu. I listen back to every single podcast or interview they might have done. Tá rud so déanta agam le cúpla seachtain nús le Cillian Murphy. Tá rud sin déanta agam le cúpla seachtain nús le Michael O'Leary, beidir gohfuil Michael O'Leary mar rá beganín conspóideach agus níl méid rá gnéontíam le gach rud a deireann sé ar churbe. Not saying I agree with everything he says at all. Ach tá rud ag an aige tá simú agus níl sam. Deir mé seo follamíonn mé cúpla rud gach ór a éistem leis fiú muna bhfuil mé ar choinn sin leis orintha, even if I don't kind of agree with him. Sometimes I was kind of learn something. It's interesting the way he talks and his view on things and dearcha taiga. Agus cós eile na rud éigean eile ag sceapam an ceann seo ní dúirt duine éigean an rud seo lumsa beidir gur thuúla mé an rud seo áit éigean ar lína nó beidir I leabhar nó pulchréile. I think this next line are kind of quote. I wasn't told it by someone, but I more so heard it somewhere. Agus bhí sé, we are generally interested in certain people when we see something of ourselves in them. Now, níl me sé rá gohfuil scill aisteachta Cillian Murphy agamsa nó gohfuil the leadership skills agus na skillna a bheith I mo cheannar ma atá ag róna na gara agamsa. But more so, rather than specific traits, maybe more so views on life, beidir níos mó an dearcha tá ag na daoine sin na luí mé. Cillian Murphy, Ronan O'Gara, Ronnie O'Sullivan, Noel Gallagher, Joe Malloy, Tommy Tiernan, George Hamilton ó RTE Cumhma. Tar éis a bheith léamh na leabhar atá ag na daoine sin nó na pulchréaltaí nó na haglah nó an obair generálta atá déanta acu. Muhíim gohfuil rud éigean iontu atá agamsa agus ionamsa agus I mbealach amháin nó bailach eile bíonn muid beidir ag smaoinú faoin saoil I mbealach sais cosúil arís ní le gach rud ar chorbe ach just beidir le rud nó go an seo is an siúd. Agus ag smaoinú faoi duine éigean an sin mar Noel Gallagher agus tá sam gomín mé ag labhairt go minic faoi Oasis ar an pulchréile. Tá sé simúil an chuí le mar hampla le Noel Gallagher a bheith éisteacht le haglah leis an bailach ina bhfuil sé an ma dearcha haon a athrú ag éon pointe áirithe nó ar éon lá ina bhfuil mé ag mothar ó chuna agus tá seán éascé sin a rá agus beidir go mín muid ag smaoin má tá droch lá ad bhfuil lé leabhar ó duine a níon leat nó chur pulchréile a níon leat ar siúil agus ba sé mar distraction agus ba tú ag moth níos fearr ach actually ceapan gohfuil níos mó ag buint leis I mo chás haon ar aon in my own case and I'm sure for a lot of other people as well. Mar orintha mar hampla má tá mise ag déana sais overthinking ag smaoine an numarcha ar rud éigean. Ceann an rudí is fearlam déana ná chur aglah le Noel Gallagher ar siúil ar YouTube agus
tá an carefree attitude seo aige. Agus an dearca cómh riúiseach aige, such a laid-back attitude, that actually tá sé ag a reset, no circuit breaker, and you realise, oh, he's right, why am I worrying about this, that, or the other? Fiú má tá sesin ag leabhar trí rud aigen nach bhfuil buint thurbe aige le cad atá le déan agam. So even if he's doing something that's no connection to what I'm doing here, or what I'm overthinking about, or stressed about, or whatever else, an carefree attitude sin, an dearca sin atá ag an saoil, tugann sé reset it, agus dumsa gohoirthe mar tá mise imime chónaí, imime éonar, chomh maith le sin tá mise ag obair imime éonar, ní bhíonn mé ag déanamh mór an obair le daoine eile. So tá lán buntáistí mar dúirt mé ribhre, ní droch rud ó rud maith é sin. It's not a bad thing, it's not a good thing, just rud atá ann. Agus tá buntáistí, advantages, agus míbhuntáistí, disadvantages of winning le sin. Agus tá lán buntáistí dar lumsa, in my opinion. Ach ceann sin na míbhuntáistí ná orintha tá ag le capal leis an blinkers air. You know, agus níl duan ach rud amháin eáil, agus níl duine éigen an aclaat atá an just rá, that's not a big thing, or no, an buganín perspective ó thuirt dit. Agus goire faoi rud éigen, agus an sin tugann tú bhítear, ní rud má, or ní rud tábhaach é seo. Agus domsa le Jeff Mlína nús. Tá rud sin fáilte an beidir níos mó ó fud chraoltaí ná leabhar, maybe more from podcasts than books, an rud sin de ag éisteach le duine éigen ag leabhart, agus tugann tú bhítear, tá an ceartach. Like, cén fá bhfuil sé seo chomh mór. Or fiú orintha tá tú ag éisteach le podchraile nó rís ag léamh leabhar, agus nócha 5 nó 7 fan géad de 1995-97% of it, níl sé roá, just níl mór an simú ann nó mór an ólas tábhaach, ach fiú lína amháin nó orintha focail amháin a dearan duine éigen. Dumsa agus ní féidir lumsa leabhart son chuoine eile. I can't speak on behalf of other people, ach dumsa is féidir le focail nó lína amháin ma dearca a athrú rud éigen, agus tugam faoi deara, I should do this, or I should do that, or this isn't a big deal, or whatever else might be. Beidir rud éigen maidir le ma insin hain agus cín chuoi a bhfuil mé ag mothú how I'm feeling. Ach freisin beidir rud éigen leis an obair, rud éigen leis an le learnirishonline, rud éigen le teangacha, agus mise ag géirí an idális a ólam, agus fiabhas a chur mo chuid Spanish and trying to improve my Spanish or learn Italian or whatever else, or pay rud eile. Just rud amháin a dearan duine éigen I bud chraile agus leabhar, agus, thar an iarna rá mar gur daoine cáiliúla iad an chuid is mó duna daoine bhfuil leabhar acu agus bud chrailtaí acu, because most of these people you're obviously consuming podcasts or books from are generally famous. You probably pay more heed to it, than if Danny down the road told you about it. Sin scéaltaí láil agus sin an chuoi mar a bhíonn sé ach. Tá méid sin luach I gceist leis na leabhar agus na pulchrailtaí sin. So much value to those books and podcasts mar rís tá sé déanta ag an duine sin. Má tá mi sé I géirí mar hampla carú le na mílte agus na mílte daoine timpeall an domhan chun an Gaeilge a ólam le learnirishonline. Tá sé sin déanta ag daoine ribhm hain leis an Spáinis, leis an rancíis le teangacha eile. Okay, beidir níl sé déanta ag aon duine is saoil na Gaeilge. No one's really done it yet, what I'm trying to do in the Irish language space, who's done it properly and actually made a difference to people's level. Ach, tá seans agam éisteacht le daoine ó saoil na Spáinis, a saoil na Francíse, a saoil na Dáilise, agus conas a rinne siad san é, na botú an rinne siad, agus
na Ceachtanna a dólam siad agus na Scéaltaí a bhí acu. Agus okay, they spent 20 years fucking up or doing well or doing, yes, this, that and the other. Ach igan zera, seo an rud is tábhachtaí dar lob. Agus cíchomh luachfar is é sin, agus rís. Tíor bhá sé cíchomh sir satá siad. Agus leabhar cíchomh sir is satá siad. Agus beidir ní 18 daoine le sinach. Lai €50, nó orintha níos lú, orintha €50, €10, tá tusa in an leabhar a cheannach. Ó bhfuil gold dust de information má cheanaíonn tú an leabhar ceart. Tá sé mar gold mine de ólas agat agus scéaltaí agus Ceachtanna. Atá ann ní bháin le hí síimseocht agus san, mar cathbhaimsre a bheith léamh sin fearfa iontachach domsa bíon miseag smaoine faoi maidir le a bheith fólam rudaí agus a bheith in an fólam rudaí a charíonn lumsa that help me a bheith mar chuine níos fearr agus saoil níos fearr bhagam agus le cúna sé carú le níos mó daoine timpeall ormsa. Agus a rís beidir go méoch sé níos éasca agus níos fearr agus go méon níos sásta. Dá méoch mé an leabhar fiction nó podcréile fiction nó rud éigean mar sin nó audiobook fiction a chur siúil agus just éisteach leis agus taitnamh bhainteas agus sin é gan a bheith smaoineh a gcónaí X to Y to Z to A to B. Ach sin an duine atánam faoi láthair réanú, so níl mé chun dul I gcuine é sin dúrchanis. I'm not going to go against that for the time being or right now at least. Ach, tá cho buíoch féchans, tá mé féchans ar an shelf atá go an seo an shelf leabhar san óras an agus tá cho buíochas na leabhar sin agus na podcréiltaí ní cheapan go bhfuil aon in éireann tar éis éisteach le níos mó podcréiltaí ná a héana. I don't think anyone's listened to more podcasts in Ireland than myself over the last 10 years, legit mlína nús. Honestly, I listened to my first one 2015 ag éisteach don chéadúir le podcréile I gábhid scuaig agus níl mór an léitheantaí ó hin nach rámaí ag éisteacht le rud éigean that I wasn't listening to something, whether it be a podcast, podcréile, nó an audiobook freisin le bliana nús san isto mé géisteach le cúpla audiobooks agus actually tá sé níos fearr ná mar a cheapme. And it's nice if you can't get one ordered here to Spain to whack it on Spotify. Yeah, bhí I rééis ag smaoine ar mads an bhí mé an labhairt fhí leabhar ag labhairt fhí léithúireachtach thug mé fí dear ní é sin listen tá grá an do bheith ag léamh agus tá céim agam. San Irish my degree I did was in journalism, so obviously connected to writing and reading. Some people are cynical as it's connected to more than that. Agus ag insin spréige ó am go ham agus tuige mé sin. Ach freisin níos mó ná bheith léamh agus léithúireacht is íbhalm na Scéaltaí agus na Ceachtanna go féidir leat fólam ó dear bhá sí from autobiographies agus cumála sin ó pulchréiltaí áglah agus ó rudaí de friúla a bhíon daoine ag cur amach. Sin é, le haid an teachtain seo is míle buíochas as a bheith géisteach ná déan dearmid. Don't forget má tá tú ag gur níos mó all ó Learn Irish Online agus tá tú ag géirí a bheith fíor bhuiníach ag labhairt na Gaeilge agus ag tuiscint na Gaeilge din cínte go ndéanann tú é sa bhealach ceart. Make sure you do it the right way. Become a Learn Irish Online member for free today. Tá trial siar asca free trial initial fall ar patreon.com/Learn Irish Online. No, chuirtaí search Learn Irish Online ar an app Patreon. Míle buíochas as a bheith ag réisteach beim dráis an teachtain seogan le EAGRÁN 100 is a trocha seacht. Slán agus beannacht.